Jazakumullahu khair. Muungani jakunjaudi la mundu joirango mukutyaka patentela unenga ngumanyilla kuti pana hadithi jajikubeleka lole luralo pangadi tande kulwala kunganitutanda uwe atamore masahaba galwalaga tuniki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bana bandu baisheni ulwele wa matumbo. Jazakumullahu khair. Muungani jakunjaudi la mundu joirango mukutyaka patentela unenga ngumanyilla kuti pana hadithi jajikubeleka lole luralo pangadi tande kulwala kunganitutanda uwe atamore masahaba galwalaga tuniki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bana bandu baisheni ulwele wa matumbo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bajigele ntela wakwe kujigala ushi ni kujigala makwero gangamia ni kuwanganya ni kwabana mundu okutyamwe bane bagambaga kwaba ushi nambo mtume ngana itenda kukutia rampano ndanganidwe nambo bana bashirango ngankalondole nkagambe kuwenda ntela beo mtume elenga dibabanganyiri wala sahaba ngaje bajibanganyiri bal mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadithi jajiri sahihi atite kuti man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Washanjaudi lejwa shirango kabena jwa kulondola jwa kutijo kutina imani ya malawi nkana yuko gapata malawigo weli ni kwa jaudi le wale mwanjao mtume nati ite kuti fasaddaqahu bima yaqulu au fasaddaqahu bima qala wele ni wajitishe muyabeshete bashirango mtume ngati ite kuti najigele ntela agambile kuitika be rano kuitika kwa itindane pana kuitika kwa kujigela ntela kuti ababa bayaradile ya inaga ntela wako ni au uwe sawa sawa vele mwajitishe rano mtume natete ni kuajitika muyabeshete wala kweni kwamba kuajitika beko ngani nondola wala ngani mwawenda kuti mwa amanyiresha chikumpoteka mtume atite ni kwamba kuajitika muyashabeshete wala kweniwo tumatite kuti faqad kafara bima unzila ala Muhammadin ana mundu waterle yeleyo yakwa jaudi le bashirango tawe bari akhanile yorope ya intulushili Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ashana ro kushimbishika kwa jaudi le bashirango idi haramu bashirango kwa jaudi lako idi haramu ninaga ukumpoteka yani ntwe bola kutushila kushipatala au nkwirimonga kutibelepo bana mpakate kombeleka bana baterile moya kutenda bari ntende mpela ya baterile mtume tande nombe mtumejo bana mundu jo baterile ya kwatenda mtumejo mtume ni mpaka kulwala nambo mukwaloga nambo kwele kulogako mtumiki sallallahu alaihi wasallam ngadi wa utushile nambo bajembe sehema bewa gatulishaga Qur'ani ni wareberele mabewa go mukugarioma wariomele kul a'udhu bi rabbil falaq ni kul a'udhu bi rabbin nasi tande kuti babalo jileo wadiji nkutawa iundo ni kupepelaga iundo ila ni yadiji yakwa naga 11 rano musura rividirio kuribwati kanya aya yako niri kwa na 11 silaba warioma ga aya jimpebe shiundo shilagoboka shimo kurioma javidi shavidi goboka kurioma jatatu shatatu goboka nimpaka barioma gadibe wadia 11 iundo yorobe 11 kugoboka mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndamo jao kapena yani saude jao ni makawegao gashenjile ndavidi jote ni kwa wasilamu kwa ngadi mpata kwa ajende la wairango munia ya kuchuka patentela kweleko nganiwa ikomboleshe pana imamu Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala atunjile shitabu shantundu asivele dina kuti adda'u waddawa'u ulwele ni ntela wakwe nambo pangadi ntela wa urarle kuti awwa nganimpa mbupatile mpaka nkaja ule kushirango iyai mu Qur'ani pana hal kadhalika mu sunna pana suratul Fatiha ntela suratul Baqara ntela qul a'udhu bi rabbil falaq ntela qul a'udhu bi rabbin nasi ntela washirango nganimba mtomene na uganja atamure bokwa wenda dibiri dimpepeli ya paracetamol ama washirango niwelewe ba imanyi itela nkahana
kapena pananji gari arimanyi rianga kamulana ni yashirango bari wele idi sahihi kureverela nkakana kwa wenda kutiashima unedi undi nkamwe nkakana uneilonda bari njigale marambaga mpela au kabe wele idi sahihi wele ngana bashirango itela beyo ayimanyishire ni kulwala kwao kombele kwa kwari mene au kwa wawe ni wane ashireverela gajele mitelajo mpela mwa marambaga tugarari le rampano jino ni kwa wele nganiwa haramu kureverela itela maramba atamuri mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mundawijao wareverela gamaramba gamo gakwe atamuri mu Qur'ani gabadi yani Allah gawesete ni kugatome kadina chitela sa sidri ni tela ine yako yampaka inkamushire mundu ba ulwele wao yele nganiwa haramu na mungani itioshila gamukulugono kutiba yesha kumaroka nati tenjawle bantibo basinkarolevo ninkatigele chitela shine shashidi kumalembe kuwe kukuluria rana madinga ni atukutika karadi shiriram pano jini jazakumullahu khair na